Вай ма хаьа, вай махкахь шиъ тӀом хилла, моццал вай иза тӀом хьийзийна хаьа вайна. Бакъ ца дийцича, цхьана а меттехь цӀа гулам со къаьстина. Вай хӀара некъ бохург Ахьмад Хьаьжас дуьххьара дийцина. Кхайкхам Дала бакъо толуьйту вайна. Вай боху Дала бакъо толуьйту вайна. Ахьмад Хьаьжас шен доьзал бусалба нахана охьаховшийна хьовсал, ша тӀелоцуш болу некъ тӀаьхьенна, шуна, шу тӀаьхьенна, вукху тӀехӀуттур долуш некъ бу шуна. Шу хӀун аьлла, хаьттира цу дас. О, ахь Делан дуьхьа ала даьккхина некъ и хилла боху, хьоьцун чекхдолу кийча. ХӀинца а боху, айса динчунах миччу хенахь муьлххачу законций, шарӀаций охьадилла, жоп дина шуьга бакъонций. ХӀора семейный институт ю, къаьмнийн догӀу коьртаниг дахар, доьзал. Иза доьзал дола деш да-нана делахь, цара цхьанна а зулам дер дац. Цундела догӀу, вай ваьшшиъ лардай вай. Дала мукъ лахь догӀу. Вай дог теша ду, нохчийн къам хӀора доьзал бертахь ирсе бехар бу аьлла.